asal murah mardalan sehari masuk ko aja manang na masih bulan na magbuwa aja mau latih dia memburu nami sirai dengan sangat tuhami hula-hula na poso gulto alaya memburu gabe atani nama tua nama doko na goda mai lau dos nero si bain nasau dala hubereng partikia naon dada na pola do kita mangadukba dia ka partikia gabe siang hami hula-hula na poso gulto di bangido kami mado sangat satabi madi hamu lega-lega tutur do ka sabarudul nami huta barat mar pangido hami maju perjolo gultom baru mano sahat tu baru masa perudul nami huta barat personi huta barat gabe dala ho ay lau ay kodam dos niro aswen kasau Anggoli pertubu molo hamuna pergudi hami gabe masalah mau latih pak yo jadi mau latih di hamu hula-hula nami huta barat perjolo mang siapa anda putar barat yulwa gua memburu di jo kami mah rombongan nami kau aja mau latih memburu di kita penuain hula-hula na poso gultom margana na rosian pematan siantar do siap bona pasogi tambarisan sidamanik dohot adon narong na di kota Medanon kita nama ramarang kisaluhuna ala na usaha do jauh-jauh nih raja dia memburu tamarga sirai suang soni dohot koru nami bere ibe bere rak mahita sahali masuk mahita sahalinai hukur rahon hita gultom nasian siatar dohot nasian bona pasogit ambarisan sidamanik dohot hita keluarga besar gultom namar hamarang ibu para do putra si raja utabagot nasian kota Medan boru bere ibe bere ada dia mutulan satokin nama buru gabe Bapak mah di Jolo, orang tua di Jolo sudah. Bapak udah opung sena mah di Jolo, inang udah opung tama media, opung tama di Jolo. Bapak udah permedan media. Saya hukuarin no sarupa hita Pak Angga hita deh. Ngarade hita nungabe, hidung ditadok dia. Di Jolo, oke. Amang buru, kami hula-hula na poso gultom margana nunga mangarade sa amali amang buru. Wala ba di hula-hula na poso gultom amang pande nami. Kapag arade hula-hula na poso gultom nang nakutubagat nami. Bae pa si Dok na uwi. Yan ang gabi. Mau lihat mah di hula-hula